Touch mine. Rimchaksoa gital video-na, angni biming Denver Marak ong·a. Na·simang niaenga DVM video channel-ko. Ia video maikai SBI ATM pin code gitalko activate ba generate ka·gen, iani gimin an·ching skie ra·angna. Dikimna ia video changgipa expert ong·giparangna ong·ja, indiba jean changgija dongenga aro ma·sigija dongengchim, iarangna sa mongsongbate tarienga. Uar expert ong·giparangde skip ka·e galon ong·aigen. Joljol an·ching video-ko niangna. ATM pin-ko activate ka·na gita mingbri chol donga. Iarangni number 1, ATM pin through ATM, number 2, ATM pin through SMS, number 3, ATM pin through internet banking, aro number 4, ATM pin through IVRS. Anga iarangoni 1 aro 2-ko na·songna dake mesokanggen. Nang·ni passbook aro ATM gitalko ATM bank-ona ra·angbo. ATM bank-ona ra·angeming nang·ni ATM-ko skatbo, nang·ni ATM-ko skaton dike nakatgen. Unon pin generation ingipako select ka·e sikdepetbo. Sikdepani ja·mano nang·ni account number ming 11 donggipako ta·rake dokatbo. Miss ka·nabe. Ta·rake dokatna ja·mano uko confirm ka·bo. Confirm ka·a ja·mano nang·ni account baksa phone number on·gipa number-ko dokatbo. Dokemingna confirm ka·bo. Uni ja·mande ge·sa confirm nakatgen. Iko confirm-ko dokatbo. Da·ode nang·ni account number aro phone number dokatgipa successful ong·jok. Dakeming ua nang·ni mobile number dokatgipa ba account kulio mobile number on·chapgipaona OTP message sokbagnok ne. Message sokgipa ongkochide sejawa, kattachisa segen, uko name poraibo, ian dike dake sokbagen ne. Da·ode na·a ua SMS pin code sokbakgipakode, pin code dingtangko change ka·na nanggen ne. Uare kali temporary-san on·aia. Maidake change ka·na nanggen, da·o ino mesokanggen. An·ching da·o joljol video-ko niangaina mo. Da·o batai nang·ni ATM card-ko scan taibo. Scan-ni ja·mano dingtang dingtang nabagen. Ia andike nabagen. Ino ia banking ingipako sikdepbo. English ingipako sikdepbo. Uni ja·mande ino number ge·gniko dokna agania. Je number-koba ge·gniko dokaibo. Da·o ino mesokatia. Dake. Yes ingipako sikdepetaibojok. Da·ode ia pin code am·engjok, da·sio nang·ni mobile-o sokbakgipako na·a ino dokbojok da·ode. Dike doketaibo, ong·aigen. Doka ja·mande, indike nabagnok, indike nabaode, ua nang·ni jakasichipak pin change ingipa donga. Iko sikdepetbo, sikdepete nang·ni je number namnikako mingbri dokbo. Nang·ni memory man·na krakgipako mingbri dokemingna. Aro changsa doktaibo, re-enter ine seenga. Apsan number-kon. Sengbo, processing ong·enga. Da·ode nang·ni ATM success ong·jok. Na·a jerakebako jakkalaibo aro ia nang·ni pin code-ko na·a gisik ra·e donbo, mitela. Da·o batai nang·ni ATM card-ko scan taibo. Scan-ni ja·mano dingtang dingtang nabagen. Ia andike nabagen. Ino ia banking ingipako sikdepbo. English ingipako sikdepbo. Uni ja·mande ino number ge·gniko dokna aganea. Je number-koba ge·gniko dokaibo. Da·o ino mesokatia. Dake. Yes ingipako sikdepetaibojok. Da·ode ia pin code am·engjok, da·sio nang·ni mobile-o sokbagipa na·a ino dokbojok da·ode. Doka ja·mande indake nabagnok, indake nabaode ua nang·ni jakasichipak pin change ingipa donga. Iko sikdepetbo, sikdepete nang·ni je number namnikako mingbri dokbo. Nang·ni memory man·na kragipako mingbri dokemingna aro changsa doktaibo, re-enter ine seangenga apsan number-kon. Sengbo, processing ong·enga. Da·ode nang·ni ATM success ong·jok. Na·a jedakeba jakkalaibo aro ia nang·ni pin code-ko na·a gisik ra·e donbo, mitela.